So, moin, leve Lüüd, ik bün wedder hier un wi sünd an Silo fohren, Raps fohren un an Grubbern. Genau, dat doot wi in'n Moment. Un, na, na, wi wullen wiesen, also an Dingsen sünd wi hier op Feld 29, an Grubbern. An Döschen sünd wi hier op Feld 38. 38, genau. Dat is mien Affohrer, mit de fohr wi denn na de Möhle un ik bün hier immer noch an Gras opnehmen för de BGA. Dormit wi mööglichst veel Geld hebbt, wenn wi op usen ne'en Hoff wesseln, wenn de denn baut is. De is in'n Moment in Bau, aver dat düürt noch wat. So, oh, dat warr ik hier foort to Enn opnehmen, denn mutt ik hier nich weer hooch. Un sünst, ik vergeet hier all immer. Oh Mann, Mann, Mann. Wenn dat Gefälle, dor heff ik ja richtig so miene Probleme mit. Na. Kumm her. Wenn ji hier irgendwat brummen höört, dat is mien ne'et Lenkrad. Wat ik överhaupt super finn. Vull, vull. So. Ah. Jetzt heff ik dat mal sehn. Ah, dat heff ik vörhen ok al mal hatt, dat ik quer stahn harr. Also hett doch woll en bietje Probleme mit dat Gewicht, wa? So, wenn de hier mal in eens hoochkummt. Ik glööv, dat jetzt, ik geev jetzt mal Gas un denn mal sehn. Ja, hier, doch, hier pumpt de so hooch. Un en bietje torügg, dat dor achtern ok wat henkummt. Dor geiht de dicht. Na, dat schall doch nich, dat schall doch nich so. Verdichten, ah, 62 %, ach, dat geiht ja noch. So, wat seggt us Maidöscher? Oh, de wacht al weer. De luert al weer, de luert al weer. Nee. Ach, kann ik ja nich. De Hölper is ja dran. Ja, ja, ik bün ja al weg. Dor hett de jetzt aver Gott sei Dank nix stahn laten. Un he? He is ok bold dör. Bold. Noch nich ganz, aver fast. Denn bliev wi mal hier, wa? Oh, krieg ik en schievet Krüüz. Oh. Ik do nu al siet 3 Stünnen opteken. Oh. Ei, ei, ei. 3 Stunnen al länger. Ik hebb de eerste Deel, bün ik 14:27 Uhr anfangen un jetzt is dat 18, bloots 18. Oh, wat 'ne Maloche. Ik kann nich mehr. Ik maak ok Sluss. Sobald ik dat Gras vörn ofslaten hebb, denn maak ik Sendepunkt. Wenn dat Mais dicht is, dat Silo dicht is, genau. Denn hau ik in'n Sack, ehr nich. Schatz. Nich ji, sonnern miene Katte, meen ik. De sitt hier tegen mi. Man soll kiene Selbstgespräche führen, wenn dat Mikro an is. Dat is saugefährlich, ne? Oder Selbstgespräche, weet ja nich. Ik hebb ja mit mien Katte praat, genau. Jo, dat is ok erledigt. Denn haut wi de Seimaschien an. Nee, nee. Wi fohrt eerst noch anners, allens anners. Köönt ja eerst noch Dings henheizen. Kann de dat ok foort mitgrubbern? Hier Feld 38. Kann de dat mitgrubbern? So. Hett de keen Gewicht dran? Doch, hett he doch. Hier, dat kann man ok noch meihen. Um Gottes willen. Ach, de is ok noch gor nich. Wo hett dat? 65? Ah, do wi eenmal oftanken. In'n Moment Blinker ut harrn. Blinker rechts weer fröher mal mien Gaspedal. Oder Blinker links, Entschuldigung. So, eenmal O. Jo. Sauber. Oh, vull, 50 %. Denn wüllt wi jetzt in. Fröhlich soll mein Herze springen. Dor is en Utgang, genau. Ik harr weer vergeten, wo ik överhaupt bün. Und runter geht's und weiter geht's. Kieken, wo laat dat is. Hebb noch en beten, köönt wi noch. So. Hier kann man den Barg runnerrullen, ohne Gas to geven. Also Sprit sporen kann man hier ja ok noch op disse Map. Ik bün ok en Geizknochen, aver wirklich nich. Na, kumm. So, en beten na baven, dat wi Swung kriegt un denn, ja. Ja, ik weet, dat worr nich beter, nu. Weet nich, wo lange opteken. Oh, hier geiht doch goot. Na, na, na. Scheiße, verfehlt. Ah. Moment, mi is Gaspedal wegrutscht hier. So. Huch. Rückwärts will he nich, denn laat wi dat. Okay, wenn du nich wullt, denn hool wi vörut wieder. Is ja egal. Of dor en beten liggen blifft, dat maakt den Dings ok ja nich dick. Aver wenn wi ehrlich sünd, wenn du sücke Maps hest, denn bruukst du doch al Treckers, de poor mehr PS hest un nich as dissen lüttjen Vehikel hier. Ja, un wenn ji jo nu all weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes oder, oh, wat hebbt wi alles dor weer maakt, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Bit denn, winke.